Si, en berdad e temporada ta yegando un biaha mas y nos ta preparando pa esaki. Ya diferente reunionnan a tuma lugar cu entre diferente departamentonan y sperando awor aki un reunion tambe cu e importadornan y e bendedornan tambe den e transcurso di e simannan cu lo bay bini. Awor aki ainda nos ta papiando hopi si di importacion mas ku e bendemento mes. A base di e importashon nos ta bai wak e ora ei kuantu petishon lo bai drenta pa loke ta e bendemento. E petishonnan ta habrí pa awor hasi te ki tempu? Si, e petishon pa bendemento ta habrí te dia 15 di novèmber, si mi ta ekiboká, te fecha. I pa importashon si ta ki ora ku ta, pero nomas manera e regla ta bisa e Containernan lo mester yega prome cu fin of prome cu december en todo caso. Den e caso aki mi ta kere ya nos haña tur e peticionnan a wordo procesa caba y nos tin mas o menos un cantidad di 15 container cu lo bay wordo importa e aña aki. Con e ta compara cu otro añanan pues pa locual ta e consumo tambe? Si nos ya un averahe di tur e añanan pasá mi ta kere nos tabata tin un kantidat di 18 kònteiner mas o ménos, 18 pa 20, si ku ta wòrdu importá. Si nos bai kompar'é ku aña pasá si nos tabata tin solamente un kantidat di 6 kònteiner i esei ta bai bira e eigenlijk e challenge pa e aña aki pasobra aña pasá nos tabata tin 6 kònteiner ku a wòrdu importá huntu ku mas o ménos un 3, 4 kònteinernan ku a sobra di e aña anterior, ku a forma un kantidat di mas o ménos 10 kònteiner i ku mester bisa el a wòrdu bendí nèt nèt na dia 31. Ainda nos por a wak benta di klapchi tur kaminda. Dus e bon ta si ku tur klapchi a kaba aña pasá. Dus nos no tin niun klapchi ku a sobra pa e aña aki. Tur lokual ku wòrdu importá ta bai wòrdu bendí e aña aki. I esei ta bai bira awor aki pa wak kon e ta bai pasobra e kantidat tòg lo ta un tiki mas ku aña pasá. E aña pasá tambe tabatin e reto si mag òf no tira klapchi debí na e situashon di e pandemia. Asta tambe ta papia di evitá pagarra debí ku esaki ta krea aglomerashon. E aña aki ku e variante Delta nobo, aunke ya mayoria hende ta vakuná, kon bo ta wak e desaroyo aki i tin un perspektiva kaba pa kon esaki lo sosodé? Bon, pa DOW mes, aña pasá nos a manda un advis pa gobièrnu pa wak tambe pa e crisis team pa wak evaluá e situashon, wak si mester importá klapchi ainda, mirando e kantidat ku nos a sobra na wela, nos a kalkulá ku lo por tabata sufisiente, pero último ora tòg a disidí no ban importá e klapchinan tòg, apesar ku tabata un kantidat chikito. Mi ta kere e advis ei lo keda meskos pa e aña aki. Nos ta den mes situashon bo por bisa i no solamente kon nos ta awor aki, pero nos no sa kiko lo sosodé pa final di aña, kon e situashon lo ta. Anto esei semper ta keda e pregunta kon nos ta bai atendé ku esei, pasobra bo tin ku tuma un desishon awor aki si bo ta importá si òf no i ban wak kon fin di aña ta bai para. E fastioso ta ku si algu mester pasa fin di aña ku no por bende e klapchinan, nos ta ku un kantidat grandi di klapchi wardá e ora pa henter un aña largu. Entonces ei nos ke purba evitá tambe. Bo ta sinta regularmente ku komersio, esnan ku ta importá i nan ta habrí pa diálogo semper? Sí, sigur. Awor aki mes tin algun issues riba e importashon, riba e produkto ku ta bai wòrdu importá, debí na e reglanan ku ta kambia internashonalmente i nan ta kategorisá sierto vuurwerknan di un manera ku kisas e no ta bai kai den nos reglanan ku por wòrdu bendí na públiko. Anto esei nos ta bezig ku nan awor aki pa wak kon nos ta yega na esei i kiko por, kiko no por. Bo tin idea di kua ta e klapchinan spesífiko den e kaso aki? Prinsipalmente ta wòrdu papiá aki di loke ta flowerbed, ku ta bai ya sierto fábrikanan ta kategorisá esakinan den un kategoria di professional firework ku no por wòrdu bendí ku públiko. Anto esei ta bai hasi ku e no por wòrdu importá e ora pa benta públiko.